my Jane answer tikupatseni malangizo. Position imene muli ndiyovuta. Malewezi, Kassim Chilumba, Joyce Banda, Saulo Chilima anayamba ndi president not because amadana naye kwa panali ena amasira mpando. Ngati vice president ambiri akufuna mutagwa ndipo ali nawo masipayi office kwanu komweko. A president atuza kuti sakufuna boma lawo likhale ngati sadaka. Pa Chingerezi, government is not a feast. Amalawi tinasunga mawu amenewo ndipo tikutsatira ndi chidwi. Kunatuluka direction mu November anachita bani magalimoto anyowani. Petro Wanduna anamuchepesa ndi 30%. Kunali restriction ya maulendo akunja. That was good development. Lero kwaveka mphekesera. Vice President akupita ku UK private visit. Tikati private ndiye kutakwisa ntchito ndalama zawo. Birthday yamunawo singaononge misonkho. Chifukwa APM anatuza kale boma si sadaka. Chipepa atikuona apa ngati zizoona achipange council. Akuluakulu anthu 16, allowance 800 million, transport 750 million, zoshopa kuthamangira 100 million. Izi zikungochitika Jane asazichosera ulemu. Panopa tikutsatira austerity measure ya professor. Miezi 3 madona ikachikhulupiriro ndikuyamba kuthandiza. Sangakondwere kuona ndalama zikupita ku birthday. Mbuyo mutinani naye Chakwera anayisa maulendo akunja, and next week anapita ku DRC. Hakainde Hichilema, Edgar Lungu, Zambia anayisirapo ma travel restriction zinakanika. Ngati Malawi titengere chitsanzo Thomas Sankara amayendera magalimoto ochipa, anachita bani first class air ticket. Mu nthawi yake nduna ku Burkina Faso zinalibe driver amayendesa okha magalimoto. 2023 kunali Cyclone Freddy, boma limapempha ndalama, koma Chakwera anatenga anthu 50 kupita ku America. Anaononga 5 billion kwacha imene kanagula chimanga kwa anthu osowa. Akuluakulu tikamakhala tidziwe kuti lonjezo linadusa mutu wa Yohane. George Bush Senior 1988 anamusankha kukhala president, analonjeza zambiri koma anachotsedwa atangokhala term imodzi. Same applies to Lazarus Chakwera pa 60 September. Ndiye ngati zili zoona kuti 1.9 billion ikupita ku birthday pangani council. Even makadeti akuvutika. Ena ndikuti apana kusowa fertilizer wothera kumunda 25 kg 10 kg akuisowa. Ndiye wina akatenge 1.9 billion kupita nayo ku birthday. It will not make sense. Apapa mukangochita zimenezi mbiri ya APM iwonongeka. Tikumbukire kuti Amalawi anavotera APM from Sanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji, Salima, Kasungu, Nchisi, Mchinji, Dedza, Lilongwe, Chitipa, Zimba, Sanje, Mangochi. Onse anavotera APM. Mavoti 3 million. Sizina zocheza ya. Zimene akunena APM aliyense atsatire. Austerity measure inayikidwa. Itsatidwe ndithu. My Jane answer ngati zimene tikuvazi ndizoona kuti mukufuna kutenga 1.9 billion kupita nayo ku birthday. Muchite council. Mukangopitiriza program imeneyi muononga mbiri. Amalawi tu sachedwa kumutuka munthu. 2020 Achakwera anawina almost 58%. 2025 aluza 32%. 2025 APM wawina 56%. Tikuenda kusamala 2030 tikuenda kusamala. Ngati zili zoona kuti a vice president akufuna kutenga 1.9 billion kupita nayo ku birthday, achite council as soon as possible for the betterment of the party. Kuti chipani cha DPP mbiri ipite patsogolo. Private visit yopita ku Nottingham mdziko la UK agwise ntchito ndalama zawo. Ngati agwisa ntchito ndalama za boma economy class apite kunja achepese budget.
Ku Malawi kuli mavuto, muzipatala mulibe mankhwala, anthu akufa ndi njala, fertilizer sakukwanira. So it will not make sense kuti tikatenge 1.9 billion ndikupasa munthu mmodzi kupita ku birthday. It will not make sense. Kunjaku ngakhale makadeti akuvutika, mukhoza kuwapasa ndalamayo azimanga ma business. Akuluakulu, history is the best teacher.